Kei te riu o Porirua te whakataetae poitūkohu o te motu mā ngā kapa taitama tāne, taitama wahine, kei raro iho i te 15 tau te pakeke. Ko tētahi o ngā kapa e kakari ana ki ngā kura nunui o te motu, ko tērā o ngā kōhine o te Kura Kaupapa o Te Waiū o Ngāti Porou. I haere atu tā mātou karere a Joe Glenn ki te mātakitaki. Ko te hoariri tuatahi o ngā kōhine o te Kura Kaupapa o Te Waiū o Ngāti Porou, ko ngā uri o Waikato Taniwharau. The awesome thing is these girls have actually taken it to the next level and they've gone to tournaments and they're starting to win games. 16 ngā tīma kōhine kei roto o tēnei whakataetae ā-motu. Koinei te tau tuatoru e tākaro ana ngā kōtiro o Te Waiū i te kēmu poitūkohu. Tino harikoa ana te ngākau kua tae mai tō mātou tīma ki tēnei whakataetae. 3 ki te 4 tau pea mātou e try ana te uru atu ki ngā nationals me kī. He mea mīharo rawa atu mō ngā kōhine o te kura o Te Waiū. Hei tā tō rātou kaiwhakangungu, me haere rā anō rātou mai i Ruatōria ki Tūranganui, ki te tākaro me te whakangungu. E 2 hāora me te hāwhe te roa o te tira. Ināianei kei Porirua rātou mō ngā whakataetae ā-motu. The level that we're playing to is the same level that, populations of 500,000, 300,000, we're playing big cities, and, yeah, and that's another compliment to these girls and the way that they play and the commitment that they've shown to their sport. Āhua mataku ahau, nā te mea nui ngā kaitākaro, tīma kaitākaro ki konei. 10 ngā kēmu kei mua te aroaro o Te Waiū o Ngāti Porou mō te wiki. I tēnei wā, kei te pēhia rātou e te hoariri. Ināianei kua tatū mai mātou i runga i te whakaaro pai, harikoa. Hei te Paraire ka hiki ngā whakataetae, ko te whakapono a ngā kōhine o Te Waiū, ka eke rātou ki te rārangi whāiti. Joe Glenn, Te Karere.